Samo jarem kereta api, direm sikusin na buntia. Ayalah mama dari sana, basuh pantun Amelia Cimel tadi, mama ketinggal kami ke pulang. Beri maaf kami banyak-banyak. Saluang ko ado salah tatia mak, organ ko ado salah tingkah. Kami maklum mudo mata, tadi sia mama dek pantun, tersinggung mama dek kacika. Itu ada di gurau biasa saja. Bacara-cara ya wak dulu mak. Lilia kapasuran tia kapas yang suit nak kajau bari lari larang siko baragia kami ambil kabalanjo ialah mama dari sana ambo sudah dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.